Introdusí un asina yamá health tax ta pa kubri e kosto di kuido médiko. Ta sumanan ku surpasá 350 mion. E prima ku e siudadano ta paga i ku e kontribushon anual di gobièrnu di mas ku 140 mion no ta sufisiente pa karga e gasto evidente kresiente di kuido médiko. P'esei lider di frakshon di avp por biba ku inisiativa pa finansiá e gastonan aki. Asina mes parlamentario René Herdé no ta aprobá ku ta usa BBO komo e instrumento pa e impuesto konsignatorio aki pa azv. Diferente gremio a firma ku gobièrnu aprobando un protokòl ku ta usa 1% di BBO komo instrumento pa finansiá e gastunan di azv. Popularmente a yama e impuesto aki e health tax. Health tax ta un idea di e minister di Salubridat pa pa krea un entrada spesífiko pa kubri e diferensia grandi entre loke kuido médiko ta kosta na Aruba di nos tur, kasi 350 mion yegando 400 mion, loke nos tur aki na Aruba ta gasta na dòkter, na remedi, na hospital, na seguro, tur. Esei. I e di dos, e prima ku nos tur ta kontribuí kuné na na paga esei. Loke komunidat ta generá na prima no ta sufisiente pa kubri e gastunan di kuido médiko i konsekuentemente gobièrnu mester kontribuí tambe. Dor di esei gobièrnu pa lei ta paga un 145 miyon florin tur aña. Apart, gobièrnu ta paga prima pa tur su trahadónan i ariba dje e ta paga ainda atrobe un 145 miyon. Tur hende, tur hende, asta promé ku e diskushonnan aki ta di akuerdo ku esei no ta korekto. Fondo di e ACV preferiblemente bo kier ta kompletamente lòs di gobièrnu, asta di finansas di gobièrnu pa e ta institushon mas independiente posibel. Esei e no ta. Na momento ku gremio ku gobièrnu ta firma pa un protokòl di health tax, no ta kita e diskrepansia evidente entre gastu i kobertura. Aunke purba kubri esei via e prima, esei no ta un situashon ideal. Ken ta paga prima? Trahadónan, mas o ménos un 50, 55 mil trahadó i e doñonan di trabou. Nan ta paga prima. Tur otro hende no. Awor a bin ku e idea ku si bo usa sales tax ku tur hende, tambe turista, tambe ki ora un hende bai kumpra kos e ta paga un sales tax, anto parti di dje, 1%, bo ta destiná spesífikamente pa pa i ora mas hende, no solamente e 50 mil trahadónan i nan doño di trabou, pero tur hende i tur turista, e mion turista ku ta bin Aruba, esunnan ku ta bin for e barku ora nan kumpra kos, nan tur ta paga. Tambe bo ta generá mas plaka i bo ta baha e peso riba trahadornan i ariba doñonan di trabou. Asina mes parlamentario Herdé komo punto di prinsipio ta kontra e forma di usa BBO komo instrumento pa kubri e gastu di kuido médiko. E echo ku nan a usa e BBO eksistente ami ta lamentá. Mi lo a preferá pa nan tin un sales tax nobo, lòs di e BBO. Pakiko? Pasobra BBO, manera nos a bisa fo'i di tempu nos ta den oposishon, nos ta kontra e BBO den su struktura. E idea ku en bes di kobra hende belasting direkto, bo ta kobra hende indirekto, ta un bon prinsipio i nos ta suprayá i den nos propio programa nos ta bisa e ta un bon idea. E forma ku e BBO a wòrdu trahá na 2006 nos ta kontra. E ta akumulativo, el a kousa un inflashon enorme, el a kita forsa di kompra di trahadónan, di nan famia en espesial. Giovanni Muller, Noticia Buenochi.